Faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi afiafi o le aso Lua le aso 21 lenei o aso o le masina o Iulai 2026. Ua toai taunuu i ai le folauga ma le savaliga a lo tatou atunuu. Alo maia i se faaopoopoga lenei polokalame o le Siapo Lautele. Lona vaega 19, e pei ona faatulaga mai i lenei foi vaega o le afiafi. Faamalo le galulue i le atunuu, malo le onosai, malo le tauatai, malo foi le faatoatoa, faamalo foi le folau manuia. Faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai e Samoa, e nai tama ma tinā matutua, ia, aemaise foi o le loaloa ma le lautele o le tatou atunuu, auauna a le Atua o lo o faafalemalu i fatafaitaulaga e fia i Samoa nei ma atunuu mamao, ia, aemaise foi o le paia maualuga o lo tatou atunuu ma paaga a lenei polokalame o le Siapo Lautele. Manatu sa sologa lelei ma sologa manuia faiva alofilima o lenei aso. Ia, e le gata o Matagaluega a le Malo, nai o tatou tagata o lo o tautuaina lo tatou atunuu e ala i Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga. Ia, aemaise foi o pisinisi, kamupani tumaoti, o pisinisi a aiga. E le mafai foi ona faagaloina le fatuaiga tausi i maota ma laoa, ia, aemaise foi o tuamaota ma tualaoa, ia, aemaise o le gataifale o lo tatou atunuu. Ae a le tapuaiga mau a matua o lo o tuu i le mulipapaga ma taputapuai ma talotalo ma faanonomanu i le lagi, ina ia ae ma le manuia faiva o le atunuu i lea aso ma lea aso. Ia, nai fanau i aoga, ia, aemaise foi o le lavaloa o lo tatou atunuu. Fiafia lava i lenei afiafi, ia, o tatou toe maua lenei feiloaiga i luga o peau ma galugalu o le ea e ala i a tatou faasalalauga ma le polokalame o le Siapo Lautele. Ma le naunautaiga o lenei polokalame, ia, o le faasoa ina ia maua se malamalamaaga o lo tatou atunuu. E leai foi se agaga o lenei polokalame e toso lou finagalo i se mea e manatu lenei polokalame pe sao pe sese, ae tau lava o se faaaogaina, ia, o se vaivai ma se faatauvaa e tau faamalamalama ai mataupu o lo o gugulu ai le atunuu ma nisi foi o mataupu e ao ona silafia e lo tatou atunuu. O le naunautaiga ina ia tau soso atu le polokalame ina ia avatu ia le faasoa e sao, ia, ma paleni lelei, ona e matau lenei vaitau, ia, tele o mau faasalalauga i luga o upega tafailagi, o le tele foi o mau faasalalauga ua lamatia ai le soifua o taitai o lo tatou atunuu, e fai o le isi itu a o le isi itu, ma isi itu uma. Ia, ma e pei ua avea lava le aiatatau, ua agavaa ai lava le tagata ia e fai mai siana faasalalauga i lona pausisi, o lona maota ma lona laoa, o totonu o le taavale, o fea lava e a foi e manatu lea tagata e lelei mo ana ia faasalalauga, ia, ona fetosoaina lava lea o finagalo o le atunuu ma faatalitonugofie ai ia le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise lava o nai o tatou tagata ma nai o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. O lau foi la tuualalo i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise o paaga a le Siapo Lautele, o a foi mataupu e taumafai le Siapo Lautele e faamanino ma faamalamalama, ou te manao foi e te alu oe e suesue pe sao le mau o le Siapo Lautele. E te alu foi oe ia e fai lau galuega e suesue pe faamaonia mau o lo o avatu e le Siapo Lautele. I mea ane, ia, ua avatu se mau e le tatou polokalame, ae matau mai nisi faapea e sese. E toe foi lava lau faamatalaga i le saunoaga a le Polofesa Afualo, Doctor Woods Salele, e le o mea uma e te faafofoga ma e faalogo i ai e sao. Ae alu oe e fai si au oe suesuega, vailiili, iloilo, vaavaai, silasila, pe sao pe faamaonia. Ona o lenei vaitau e pei ua i ai lava le vaega foi lele ua au i ai ia tagata lagolago, ia ma aiga o ekalesia, o nuu ma afioaga. So po o le a la le faasalalauga e avatu e tagata o la e silafia o le latou vaega, e pe sese, pe leaga, pe taufaaleaga, e talitonu ai lava le toatele o tagata. Aisea? Leaga foi o le latou pito le la ma le latou vaega le la, tusa pe silafia e le tagata i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua e sese, a ua alu motu lava e lagolago ma share ma tufa atu le faasalalauga lena ona e mafua mai o le pito le la e auai. E pei ua faapena lenei vaitau, o lau maitau na mai le ova i le 20 tausaga o ou galue i lenei galuega faale-faasalalau. E faapena foi le tulaga ua i ai le galuega faale-faasalalau i le taimi lenei. Ua mimilo le mea moni ma le mea amiotonu ina ia au atu i le mea o lo o manao i ai ia le tagata faasalalau, ia le tagata o la e lagolagoina lea itu po o lea itu. O le vaega muamua lava ou te fia talanoa ma ou fia faasoa i ai i le polokalame o le Siapo Lautele i le afiafi lenei, e aoga foi e fatufatu ai o tatou manatu ma o tatou mafaufau loloto pea i ai. Ou te fesiligia le galuega a le Loia Sili ma lona Ofisa, faatasi ai ma le galuega a le Ofisa Sili o le Faamasinoga ma le Pulega. O mataupu ia o le a ou fesiligia ai. E le faapea ua ou fai atu nei ua leaga le faatinoina o a latou galuega, ae ou te fesiligia i le faatinoina o a latou galuega i le tulaga e pei ona i ai faasalalauga, aemaise lava faasalalauga a i latou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, tagata Samoa o lea e alaala ma papaaao i atunuu mamao, tulou. Te iloa e tau le afaina i nei ona e faigofie ona maua i le tulaga e pei ona i ai ona o lea e alaala i nei. A o vaega ia ou te fesiligia ai le galuega a le Ofisa o le Loia Sili ma le Pulega o le Ofisa o le Faamasinoga, le Ofisa Sili. O le a le galuega a ofisa ia e lua o le Malo o fai ia i latou lea e fai faasalalauga tuaia tagata lautele, a o tagata o lo o galulue i a latou ofisa faasalalau i atunuu mamao, a o tagata Samoa, o lea e upu leaga mai i faamasino o le faamasinoga. O le a le latou galuega o fai nei e puipui ai ma puipuia ai faamasino o le Faamasinoga Maualuga a Samoa? O le a le galuega a le Ofisa o le Loia Sili? O le a le galuega a le Ofisa o le Faamasinoga o fai i tagata nei? Ou te le tau faamatalaina i latou o lea e faia le galuega lenei ma ofisa faasalalau, ae ua silafia uma lava e le toatele. Ou te le toe tau faamatalaina foi a latou upu lafo, ia, ma faamatalaga na lalafo i faamasino, mai lava i le Faamasino Sili ma Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, o le Faamasinoga o Faaitumalo. E ogaoga upu ma tala na lafo i ai. A o le a le galuega a le Ofisa o le Loia Sili o fai i ai i tagata nei? Le a le galuega? Nothing. Ailoga o faia se mea. Aisea? Leaga la e fai lava. O la e fai lava. So, o le a la le faataitaiga o lo o faia pea i le taimi nei, ona o le leai o se galuega e faia i ai, le a la le faataitaiga? O se faataitaiga leaga, aua o le a faaauau pea ona fai ma fai e isi fale ualesi faasalalau, ona e leai se mea a le Malo o faia ai, e puipui ai afioga i alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga Maualuga a le atunuu. Leai se mea o faia ai. Ae faamata ua le tatau ona silasila i ai le Loia Sili ma le Ofisa foi o Faamasinoga i mataupu nei, faamata ua le tatau ona silasila i ai. Ua tatau. Ua tatau. Aisea? Leaga foi e i ai latou na molia e le Malo ma ave i le Faamasinoga ona o faaupuga na lalafo i le Faamasinoga. Na i ai latou, e i ai pine faamau o la e i ai faamaumauga. Ae faapefea la tagata nei i atunuu mamao? I saunoaga ma lafoga na lalafo i ai. O lona uiga o le a tuusaoloto lava e fai seiloga e maua mai ma omai i nei ona faatoa mafai lea ona fai ai se faiga. O le pine faamau o lau faamatalaga, e mafai ona fai ma aumai i Samoa nei. A tatou nofo ma toe mafaufau i ai, i le mataupu lea na tulai mai ia Talapauga, tulou tafatafa o le aiga ma le susuga a Talapauga ua ou taua ua fai ma faataitaiga, o le mataupu na tulai i totonu o Ausetalia ma le tele o isi faasalalauga na alu silafia uma e le atunuu. Na fai le galuega a le Loia Sili i lena vaitaimi. Na aumai i nei talapauga, lea e faatali le faamasinoga, la e saini lava i le Ofisa o Leoleo, faatali ai le faamasinoga, lea ua i nei talapauga. Ae o le taimi na faia ai le solitulafono i le susuga a Talapauga, o le taimi o la e Palemia Tuilaepa. Lea ua le toe Palemia Tuilaepa i le taimi lenei. A o le a le feau taua o lo o momoli mai e le gaoioiga a le Faamasino, oi a le, a le Loia Sili na fai i lena vaitaimi? O le a se feau taua? Le a se feau taua na momoli mai? O le feau taua lea ou te faamatala atu na momoli mai i le case lea, it doesn't matter po o ai e Palemia, ae e tatau i le Loia Sili ona fai lana galuega e puipuia ai le nofoa o le Palemia. Lea la ua alu ese Tuilaepa, a la e faaauau lava le case lea. Leaga e le o se case na fai e Tuilaepa, o le case na fai e le Loia Sili ma Leoleo. Aisea le mafuaaga na ala ai ona fai? Ona o le Palemia, e le o se Palemia a se isi, o le Palemia o Samoa. E i ai foi la lou talitonuga, i le taimi lenei, o ai foi se isi o lo o i fafo e faia se gaoioiga po o se soligatulafono po o ni faasalalauga e faaleaga ai le Afioga i le alii Palemia o ua i ai nei, e tatau foi la ona faaauau pea e le Loia Sili ma Leoleo ma i latou uma le ituaiga treatment lea. Leaga afai ae faatafea e leai se galuega ma se gaoioiga e fai ai, o le a fiafia pea la le tagata solitulafono ma le tagata taufaaleaga e fai pea. Sui atu le isi Palemia, fai pea. Sui mai le isi Minisita ma le isi Faamasino, e fai pea. Aisea? Leaga e leai se galuega a le Malo o faia ai. O le pine faamau lena ma le faataitaiga lena. O lea avatu ai lau fesili, faatupu manatu i le tatou polokalame o le Siapo Lautele. O le a le galuega a le Loia Sili ma lona Ofisa i le taimi lenei, aemaise foi o le Ofisa Sili Faamasinoga, aemaise foi la ma le Matagaluega o Leoleo e faia i tagata Samoa ia e faaleaga mai faamasino o le Faamasinoga Maualuga mai faasalalauga i atunuu mamao. O le a tuufau ai faapenei, e leai se galuega e faia ai. O lona uiga, afai e leai se mea e faia ai, ua leo tele mai ai loa ma se faamatalaga ma se talitonuga, o la e sao le mea la e pisa mai ai le vaega lena. O la e sao e matua leaga lava le faamasino lea, faamasino lea ma le faamasino lena. Aisea? Leaga e le o i ai ni vaega e faatino ai le Tulafono e puipuia ai faamasino o le Faamasinoga Maualuga a Samoa. O le fesili lena lea ou te fesili ai i le taimi lenei. O lea lava e matau atu o lo o faaauau mai pea faasalalauga le migao ma le le mafaufau se i tulou, e agai i faamasino o faamasinoga a le atunuu, a o lea lava e nofonofo ofisa le Malo e patino tonu i ai ia se gaoioiga e tatau ona o latou faia. Afai na mafai ona aumai e le Ofisa o le Loia Sili o Samoa na i ai i lena vaitau ma le Matagaluega o Leoleo, nisi o i latou na solitulafono, e tai pei foi la le aumaiga o talapauga mai Ausetalia, faapefea ona le mafai ona aumaia i latou mai Niu Sila e faigofie atu nai lo Ausetalia. Ia, mafaufau loloto i ai paaga a le polokalame o le siapo lautele, tatou faasolosolo ai o tatou manatu i le tulaga o aafiaga e ono tutupu mai i mataupu nei. O le vaega lona lua e fia afea le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, o le taua ia o le mataupu lenei po o le issue lenei. Na ou fesili ananafi po o malu tupe a le atunuu i fono faavae. Ae maua le faamatalaga mai le po anapo i se tasi foi o fono faavae, o la foi e sue le tupe. 5,000 ma ona tupu fai mai sa i totonu o le fono faavae o fiu e sue. Mai la ua i leoleo, o atu leoleo fai sailiiliga, la ua i leoleo le mataupu. Lea la e faagasolo i ai suesuega a le Siapo Lautele, masalo o se aso o lenei vaiaso po o se taimi lata mai, a maua loa faamatalaga, ona ou faalauiloa loa lea o le igoa o le fono faavae lea, ma se i aumai foi se tali a le Komiti o le Fono Faavae. E tumau lava le fesili lea, o malu tupe o le atunuu i pulega o fono faavae? Tali e oe le fesili lena. Ae o le mataupu lona lua o le polokalame o le Siapo Lautele i le afiafi lenei, o le a ou toe avatua ai le mataupu na ou avatua muamua lava o aafiaga o le atunuu ma nisi o auaunaga lautele a Samoa e mafua mai i le poloketi o le miliona ma fono faavae. O a aafiaga? Fia ni aafiaga, e tele pe itiiti, a o a ni aafiaga ogaoga e tulai mai ai? Mai le nusipepa o le Samoa Observer i le aso ananafi a sau i le po anapo na taua ai le saunoaga a le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga ia Vaa Aoao. Saunoa ai Vaa Aoao, ua uma ona pei aitalafu mai le 2020 agai i le 2025 a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Peitai, e le o lava le budget po o le paketi lea na maua atu e le Matagaluega mo isi vailaau ma fualaau pe a tago au ia e interpret a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Aisea le mea ua le lava ai le budget? Aisea le mea ua le lava ai le paketi e avatu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina? O ai e mafua ai? Fia le polo, a foi, le, le budget lea na alalaga ai nei ia le faigamalo? 1.3 piliona. 1.3 piliona. Ae le lava le budget mo le Matagaluega o le Soifua Maloloina e aumai ai fualaau ma vailaau. O ai la e tuuai ai? O ai e blame le le lava le budget? E blame le Malo. Ae aisea ua le lava ai le budget? Aisea ua le lava ai le vaegatupe e avatu e fesoasoani e oka mai ai fualaau ma totogi ai isi aitalafu ma aumai ai vailaau? Aisea? Aisea le mea ua ala ai ona le lava? O le tali, ua alu uma le faitau fia miliona i fono faavae ma poloketi ae ua faaitiitia ia paketi po o budget a Matagaluega. O le mafuaaga tonu lava lena. Ua alu uma miliona ma miliona ma miliona i fono faavae ia ma poloketi o le miliona, ae ua faaitiitia ai paketi po o budget a Matagaluega a le Malo. O le mea la lea e tupu mai ai, fai mai loa ma le Minisita, le lava le paketi. O ai la e toe sa'i ai le Minisita? Poloketi talu ai o le FAST, o le issue lea ou te talanoa i ai, pe a faapea lea faatoa e maimoa mai, aafiaga o auaunaga lautele ma aafiaga o le atunuu e mafua mai i le poloketi o le miliona aafiaga. O le aafiaga lea ua tulai mai, sioki vailaau, fualaau a le falemai, le maua se vaitale. Lea ua fai mai le Minisita e le lava le paketi. Se a le mea ua le lava ai le paketi? Ana faapea e leai le poloketi lea o le miliona, e lava pe le lava, se manu e lava lava. Ah. Ma o se taimi muamua lenei i le talafaasolopito o le Malo o Samoa, ua umi se taimi o sioki fualaau ma vailaau ma le vaitale i le falemai i Motootua, o se taimi muamua lenei. E i ai taimi na sioki ai isi fualaau, ae na vave na toe maua. Peitai, i le talafaasolopito o le tatou atunuu, o se taimi muamua lenei ua umi ona sioki ai. Ma o aafiaga tonu lava ia o le poloketi o le miliona. Lea ua ou fai atu, sao lava. Ia e manatua lau tala lenei, aso lua 21 o Iulai 2026, e matuā ogaoga ma tele aafiaga o lo tatou atunuu, auaunaga lautele e tulai mai i le poloketi lenei miliona. E le laiti. Ma e mafai ona ou faapea atu, o aafiaga ua tulai mai i le pe soo o le eletise, leaga le aualatele, faatasi ai ma le tulaga o le sioki o vailaau ma fualaau o le falemai, e mafua uma mai lava i le poloketi miliona. O le manatu lena ma le talitonuga lena o le siapo lautele. E mafua uma mai lava i le poloketi lenei o le miliona. Paeaiga talu ai, tasi le miliona i le tausaga. A uma la le tausaga, 51 itumalo, o lona uiga e fia? 51 miliona. E fia le tupe lea ua pasia nei e le Fono a le Palemene talu ai e faaalu i le tausaga e tasi i le itumalo? 2 miliona. 51 itumalo, e fia le tupe lea la alu i ai a le Malo? 102 miliona. Faatele i le 5 tausaga, 510 miliona i le 5 tausaga. E le o se tamai tupe. E le o se tamai tupe le tupe lenei. E le o se tamai tupe. Lea ua gagana mai le Minisita le Afioga ia Alof, ifo ia Vaaoao. Le lava le paketi. Yes! I agree. Ou te matuā faasaoa le saunoaga a le Minisita. E le o lava. Ua faaitiitia paketi a le tele o Matagaluega ona o le manatu o le Malo ave uma le tupe i i e Fono Faavae. Aisea le mea ua ave i Fono Faavae? Aisea ua faamuamua ai le Fono Faavae? O le talitonuga o le siapo lautele, o le manatu o le Malo, o i tonu lea e manumalo ai tele o palota, Fono Faavae. O i lea e i ai le malosiaga po o le paoa o le Malo, Fono Faavae. Uu e Fono Faavae tupe nei. 102 miliona i le tausaga, 2 miliona a le itumalo, ae leai se vaitale a le falemai. What a shame! Se maasiasi i le maimoa ma le faafofoga mai a atunuu tetele. Tufa miliona i tua itumalo, ae leai se vaitale a le falemai. Ae pe soo le paoa. What a shame! E le matagofie i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Ogaoga na o aafiaga e tulai mai i le poloketi nei o le miliona, le talitonuga lena o le polokalame o le siapo lautele. Ma e le toe foi se tulaga lelei nisi o auaunaga a le Malo. I lo'u na talitonuga, e faaauau pea, e faaauau pea vaega nei. Mai fea lo'u talitonuga? Leaga ua alu uma le tupe e faatupe ai le poloketi lenei o le miliona na polomisi ai le Malo, ae ua le lava ai le seleni i Matagaluega a le Malo e faatupe ai a latou auaunaga. Ma o le a tatou vaaia loa le tetele o fita ma faigata ma faafitauli o le a aliae mai i le tele o auaunaga a Matagaluega a le Malo. Aisea? Ua tau faasoa seleni, ua utiuti seleni, ua tau posiposi e nai CEO ma ACEO ma Principal ma Senior ma le staff ia tupe ia e avatu i le latou paketi. Aafiaga, tasi na aafiaga ogaoga o le a tulai mai ai. O le a le isi aafiaga ogaoga e tulai mai i totonu o le poloketi lenei, ia i totonu o Fono Faavae? Tupe lenei a le Malo o le OGG, po o le One Government Grant. 18.5 miliona lea na i ai, lea ua aveese le Malo le isi afa miliona, 500,000. A o le tele ia o le fesoasoani o lena 500,000, masalo pe lua pe tolu ni aoga e faalagolago i ai i le 500,000 lena. Le budget lea na pasia nei, la ua aveese, toe 18 miliona. A o le a le tulaga faigata ua i ai nei le 18 miliona po o le OGG i le taimi lenei? Alu la e talanoa i se pule aoga, na o oulua lava. Alu la e faasoa ma se pule aoga i le taimi lenei. Aua o ia tonu lava lea na lotea ma tagofia ia le tulaga e pei ona i ai ia le tupe lenei sa i ai muamua, po o le, you know, le budget lenei muamua o le OGG. Alu la e toe faasoa i le taimi lenei. O le faalavelave o le taimi lenei, e toalua nai pule aoga na ou talanoa i ai e faatatau i le tupe lenei o le OGG po o le One Government Grant. O le latou mau, faigata ia. O le a le faigata ua i ai nei? E ave le talosaga i o i le Matagaluega, oi le Fono Faavae. A alu atu i o i le Fono Faavae, ia, e i ai pepa e prepare e le Fono Faavae, ona ave lea e saini mai ai ia le faipule po o le Taitaifono. Ae alu atu la e le o avanoa le Taitaifono, faataitaiga la o Savaii. Ia alu atu i Savaii o lea e malaga mai nei le Taitaifono, sau ma le Sui Taitaifono po o fea lea e pisi ai, ma ala atoa. Se faataitaiga lea lau avatua. Mea ia o taaloga a tamaiti, a, taaloga ia lakapi fai nei e tamaiti aoga. O le tupe lea le OGG lea na ave e le HRPP i totonu o aoga, ave sao lava i le account a le aoga latou ia. Faagaioi mai loa lea e le pule aoga ma le komiti o aoga sa i ai. Afai la e manaomia e le faiaoga po o le pule aoga, o le vaiaso lenei e malaga ai le tatou au lakapi e o omai mai Savaii, omai ia foi nei ia foi i Apia, i le tournament lea e fai nei i Apia. A, na o le logo lava e le pule aoga o le komiti aua la e nofo i totonu o le nuu, ia, e aumai se tupe e totogi ai pasi. Ia na aumai loa, saini le withdraw, ave tala mai le bank, aumai le tupe, totogi pasi, omai pasi. Le a le mea lea ua i ai nei? Ave i le fono faavae, sue le Taitaifono, e le o maua, lea e malaga mai Apia, po o la e malaga i fafo, sue le Sui Taitaifono, e le o maua, o la e sii mai, e le o po o fea e alu ai. O le a la le mea e tupu? E oo lava i le taimi e o ai tamaiti e o i le pasi, e le i maua mai lava le tupe po o le siaki. Se faataitaiga. A leai, ua toe aapa le pule aoga i lana taga, aapa ma le faiaoga i lana taga, tago ma le tamaititi aoga i lana tupe o lana lunch na aumai e ona matua, toe saosao, totogi ai pasi, faatau ai le vai o taaloga a tamaiti. O le mau a nai pule aoga na matou talanoa e mumusu e faailoa o latou suafa ma o latou tagata ona o popolega i aafiaga o galuega, matuā lavelave a, matuā faigata lava o le One Government Grant i lona faagaoioiga i le mea lea ua i ai nei. Ae o le mea sa i ai muamua, o le faigofie ia. Faigofie ia. O le a le isi aafiaga tele o le poloketi miliona lea ua i ai nei i totonu o le tatou atunuu? O le mafuaaga mulimuli lenei, ou te iloa, talafeuga lelei ona malamalama ai le toatele o tatou tagata o lo o maimoa ma faafofoga mai i atunuu mamao. O le a le aafiaga ua i ai nei le poloketi miliona lea ua i ai nei, tele o nuu ma afioaga ma itumalo? Ou te le fefe e tau atu le isi mafuaaga pito sili lenei o le tele o nuu ma afioaga lea ua maua ai le faafitauli lenei. O le a le faafitauli? O le ola faalagolago. O le ola faalagolago. Ua faalagolago uma i le poloketi. Faalagolago i le vailaau e avatu i le poloketi. Faga ai le vao. Faalagolago i le poloketi po o le miliona e maua atu ai se uilipaelo, se iliafi, o se fagavao. Ua faalagolago, e oo i mea fai ua faalagolago uma ai. Le a le mea lea ua tupu nei i le tatou atunuu? Toatele tagata ua le fia faigaluega, ua na o le ola faalagolago. E ala ona ou fai atu, e aoga mo i latou o lo o maimoa ma faafofoga mai atunuu mamao. Leaga e valaau soo atu loa lou aiga pe tutupu ni mea i inei i Samoa, ona tou sa'i mai lea. Sole, e ofo alii a outou alii, na e tufa milioga ae le aga e tupu mai na faafitauli. E ofo iā outou o na e maua fua tou uilipaelo, tou iliafi a le o e fai ni maumaga. Ke ofo iā outou bla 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 bla. And that is the problem. O le faafitauli tonu lava lena lea ua tulai mai i i. E i ai le isi vaega e na o le usu lava e faatalitali pe i ai ni semina a le Fono Faavae. Ua le toe usu i le maumaga. Ua i ai le isi vaega ua na o le usu lava e faatalitali pe i ai se mea e fono ai le Komiti a le Faipule ma le Taitaifono. Ua le toe o e fai ni maumaga ma vaega ia. O aafiaga ogaoga na lea ua tulai mai. Mai fea ia aafiaga? E le i masani ai le tatou atunuu i vaitaimi ia i ituaiga fesoasoani ia. A o le a le mea sa i ai tama ma tina ma le toatele o le aufaifaatoaga ma le toatele o le au galulue na ia vaitaimi, sa galue lava le tagata ia. Galue lava le toeaina ia. Galue lava le tagata ia i lona maumaga, o lona lava afu sa punou ai, fesoasoani mai ai nai ona aiga i fafo. A o le a le mea lea ua i ai i le taimi nei? Faalagolago. Ola faalagolago. Ua toatele atu tagata lea ua i ai nei ua le fia faigaluega nai lo tagata faigaluega. Ae a matau nei i luga o le social media, o le tele o ofisa ma fale faigaluega o lo o faasalalau ni a latou tagata faigaluega, o avanoa faigaluega, ae ua le fia faigaluega tagata. Ioe, aafiaga ia o le tuu atu i le lima, o le tuu atu o le mea lea. Isi ia aafiaga ogaoga o lea e manatu le siapo lautele, lea e fanau mai i le poloketi lenei. O le mea moni le mea lena. Ma e i ai le talitonuga o le siapo lautele e faatupulaia. O faafitauli ia e lua, o lea o le a ou matauina, ma e i ai le talitonuga o le siapo lautele e faatupulaia. Ia e manatua le tala a le siapo lautele i le aso Lua 21 o Iulai 2026, faafitauli ogaoga ia e lua e faatupulaia. O le a faatupulaia le faaaoga sese o tupe i fono faavae ma le tele o fono faavae o le a maua ai tagata ua o latou faaaogaina sese tupe a le atunuu e faatupulaia faafitauli ia. O le isi faafitauli ogaoga e tulai mai i le poloketi miliona ma fono faavae, o le a faatupulaia le tulaga e pei ona i ai aafiaga o nisi o auaunaga lautele a le atunuu e mafua mai ona o le utiuti o le faasoa ma le tau faasoa o le seleni ona ua alu uma le tupe i o i le poloketi miliona ma le fono faavae. So ia e manatua faafitauli ogaoga ia e lua e tulai mai e faateteleina ma e leai se faaitiitia. Pei ona ou talanoa ma faasoa i le aso ananafi, Keisa Faasaleleaga 2, 175,000 oo mai le taimi nei e le i out se lipoti po o fea ua fai i ai. O le isi itumalo, vaiaso na se i mavae atu nei ua tautino le latou Taitaifono e avatu se avanoa se i tausaili mai le tupe e totogi ai le tupe a le Fono Faavae ua ia faaaogaina. O le isi itumalo foi ua ou maua, o la foi, ia, ua faaaoga e le Taitaifono tupe. Ma le isi foi itumalo maua anapō, o la ua i lima o leoleo le mataupu, o la e tau sue le tupe. E fia la nisi itumalo? Ia, ma le itumalo lea na sau i le faasalalauga, Faleata, ua tala faalua tai $150. E fia nisi itumalo o lea e tatanu i lalo? E le o aliali le taimi lenei le faaaoga le tatau o tupe. O le mea lena e taua ai tele audit report. Lea foi na ou fai atu ananafi, e oo mai i le taimi lenei, mai le 2021, 22, 23, 24, 25, lea ua ono tausaga, leai se lipoti o le faaaogaina o tupe miliona, o poloketi e itumalo. Leai ma se mea. O a fea a matamata ma faitau i ai le atunuu i audit report o le faaaogaina o tupe nei. Polokalame o le siapo lautele i lenei vaega o le afiafi i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Toe maua se isi ona faaopoopoga i le ta o le 4 i le afiafi a taeao ma le naunautaiga ia maua sou malamalamaaga. Afai foi o lo o tau nunumi le maitau ma le faafofoga ma le maimoa mai a le tatou atunuu i mataupu o lo o faamalamalama atu e le siapo lautele, avanoa pea le faitotoa e te alu oe e fai sau oe suesuega ina ia silafia ai po o le a le tonu. Manuia tele faasausauga a le atunuu. Faasoifua ia.